Aaveres Tartumaal tegutsevad juba aastaid kõrvuti Priit ja Pille. Siit tuleb mesi, mis on korjatud valdavalt looduslikelt aladelt. Maitsetes annavad peamiselt tooni angervaks, võilil ja põdrakanep. Pigem alguse huvi olnudki niivõrd mesindus, kuivõrd putukate elulaad. Et ma alguses üritasin siin kimalasi kodustada ja ka väga põnev oli. Mesilased saavad väga hästi aru, kui sa närvis oled. Nad reageerivadki inimese välja hingatava CO2 peale. Samamoodi kui inimene kardab, siis mesilased tunnetavad ka selle kohe ära. Sa saad mitu korda rohkem nõelata. Nagu lähed nagu oma jope sinna, trallala, ja ei ole midagi. Kui on kõrg munemisperiood, siis ema muneb oma kehakaalust rohkem mune. Selline masin on. Tõstame vaklu ema kuppudesse. Mesilastel on selline huvitav asi, et sellest samast vaglast võib tulla kas töömesilane või ema. Ja seda mõjutatakse mesilase ema toitmisega. Mesilased vaatavad, et see on ema kupp ja siis hakkavad teda teistmoodi toitma. Ja tuleb ema. Selline huvitav on mesilastel. Ja hakkasin kirurgiga võistlema just. Kui see siin ebaõnnestub, siis ei ole ka muid. Muid protseduure ei tule. Kui tööajal läheb kõht tühjaks, siis saab kohe siit väikest toppingut. See on kõige maitsvam mesi. Nektari puhul võid kindel olla, et teekond mesilast sinu lauale on võimalikult lühike ja jälgitav.